Pignacolata, pignacolata, veloce veloce Pignacolata, veloce veloce Pignacolata, pezzi di ananas fresco Pure di cocco, questa ce la siamo fatta fatta bene, fatta bene, fatta bene Rum chiaro, rum chiaro, succo di ananas Questo è succo di ananas, ve lo dico io Come si fa, come si fa, come si fa Rum, scuro, no, chiaro Meglio, fatto bene Quasi due unce Poi, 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 pure di cocco Pure di cocco, bella la pure di cocco, fatta bene Pezzi di ananas, pezzi di ananas, pezzi di ananas Ananas, ananas, ok O di succo di ananas, fatto bene, fatto bene Poi, e poi mettiamo tutto a frullare, certo che mettiamo tutto a frullare Ghiaccio, come se piovesse Ghiaccio, piove E' piovuto il ghiaccio Bella nel cocco, fatta bene E mo' che ci mettiamo, mo' che ci mettiamo Ananas Dov'è il coltello, dov'è il coltello, eccolo qui E poi che ci mettiamo Chi si è fattuto la mia yerba buena Gianluca La yerba Gianluca L'ho trovata Gianluca E devi stare capo Ci mettiamo corto Gianluca, vuoi una pignacolata A solo Ciao mamma